Welcome to Uphikelela podcast enqindilili. Igama ngoluvuyo, surname nguNciki, impintshi zami zingibiza uVovo, engikhula nabantu biza uVO, VO squared, VLava, VMesh, maninzi amagama depending basithibanaphi. Namhlanje I've got a special guest. Usomashishini is an entrepreneur. I've known him for years and I'm inspired, and I know some of you will be inspired as well. He's got a sense of humor. Spethu goodies up. ID bambiza isename yakhe ngulindane, igama nguSiyanda. Tata, welcome to Uphikelela. Enkosi Davi. Abulela for having me. No. It's only a pleasure. I've been watching your journey. Sure. I'm super excited of what's to come. Sure. What you are doing for Ikaslet was in Ibai. Sure. It's big because you're putting us on the map. There are bantu that are doing what you're doing. Oh, man. Or who are consistent in what you are doing. Oh man. So I know they have it's good to be here. Dabulela kakhulu. Tata, the first time you are kufanele ukukhumbula noba kunini. Kaloku into yasebhaka uzawudijana okokoko. So andizokwazi uyibeka kwinto ethile. But sadibana ngohlobo sakhe sadibana ngalo. And then I started also noticing. Actually, yazi business eSquarein. I don't know if there was someone before you. Nzava ngawe. Yeah. But kodwa ndizoyinotice ngoku ekunguwe management yakho. So that is not into encinci. Yeah. That is not into encinci. And today I want to talk ngawe as an entrepreneur. Sure. But before sifike phayana, I want to know ukhulelaphi, uzalwaphi, size naye. So by the time sifika kulena ngoku endiyaziyo uba ingayiyo ne-franchise, ingayiyo engafumaneka nakwezinye provinces. You know, because it's no different from whatever esikhona ndifuna uzibiza ezinye ezinye ezikhoyo ezo, you know, mhlawumbi kudala kwakudla ngoba kuCubana noba usekhona uCubana, but it's a franchise where it can be eGhana, it can be PPP, yabo yabona sesikude sesikude asafuna uyibamba nje aphezulu. Goodies, uzalwa ngophi umnyaka enzalelwa phi? Mandiqale ngokwami bendiyilungisile lena. Sure. Igama ndinguSiyanda. Sure. NdinguLinda Nifane. Sure. Ndizalwa nge-3rd kaMarch 1985. Sure. Ndizalelwa eMotherwell. Okay, sasithatha sekliniki. Okay. Indlu yasekhaya futhi indlu yesihlanu kwakhiwa kwezazindlu zesamente. Oh wow. The area of Taxisabendeni. Yes. So we were one of the first people to arrive pa. So Motherwell zalelwe pa, ndikhulela pa. That's why you'd find the message has always been about Ikaslam. Ikaslam. So ndikhulela pa. Ndizalwa ndingumntana intombi. Okay. So ndizalwa my mom had me when she was 15. No way. So ndizalwa ngumama, ndikhuliswa ngumakhulu ngoba umama had to go to school. Okay. Was at 15 usafunda. Sure. So ndikhula apha ke ndikhuliswa ngumakhulu ngumamndande. Ndingilomntu lo ke ukhule half soft, half hard. Yazikulathando likaMakhulu. Yes. Then that's basically it. And ngubhele mna. Ngulanga ngkhuboni ngudlambula. Utata ke nzodibana naye ngoku sekuzafuneka ndenzelwe izinto zami bamandi eSuthwini. So ukhula kwami up until 17 I've been having father figures asabantu basekuhlaleni ngoba ndingumuntu okhule uhamba eqiniswa pha ekuhlaleni ngoba kaloku umama had to go to school. Sure, umakhulu had to find work. Yabo umakhulu ke bephangela ekitchen kaLil Wills. Kulapho ke besithi xa ebuye emsebenzini abuye ephethe cake, abuye ephethe itramazine, abuye ephethe spaghetti bolognese, yabona so eligama lithi goodies ke lisuka apho ngoba esikolweni bendikhera good. Kancinci yabo bendiphatha into ezimnandi nyani esikolweni, so you'd find bandi share lunch most esikolweni bekubakhulana bizicaptains bekwa. Yeah. Then you'd have to share. So eligama lika goodies ke ekhona ichomi yami who's late now usiyabonga umuntu waphi. Yeah. Yena
utota ebephatha imali and then amthanda uHeavy D. Okay. So yena ndamthiya ba wena uzaba D Money. D Money. Yeah. Okay. Then yena wabuya esithi hayi ke wena uphatha into ezigood uzaba ngugoodies. All right. So isukela apha ke futhi so ukukhula kwami ke bendingulomntu loba umakhulu nje bephangela ubuya ngo5 and then mina ndiphuma esikoleni ngo2 so between 2 to 5 mfuna ndigciniswe mosabekuhlaleni Sure. so I'm a product of that ke kahle wena road ngoba lando ithi it takes a village to raise a child. I lived that kuba mina bendihlala kulo gciniso kulobani namhlanje ngomso ngigciniso kulobani ngomso ngigciniso so at a very young age I got to learn how to adapt to different situations ngoba uzawufika abangumphokoqo ngomso uzofika kulobani kutyiwe into ethile then uzofika so it was a valuable lesson at a very young age to accept mhlambe lo ndawo kuyo ngela xesha and leave ungayibambi indawo ninye because the situation it. So that's something that I grew up with. That's why ndikwazi ulunga ndiyalunga creative ndikwazi uhlala creative namajita ndiyakwazi udibana nami club ndiphezulu. Yeah, but at the end of the day it doesn't change who I am because of the situations that I grew up with. Yo, jonge powerful nogqiba ithetha. Powerful kakhulu like ayisindo encinci and kukuzazi as well. Yeah. And nokuba aware into ba why kusenzeka into ethile. Because then ugqiba ithetha later singafela kuba indlela futhi yoba abantu iclients uzitreata njani. Yeah. Ichomi zakho uzazi ichomi zakho ba le ichomi yami but ile yasecreatine and siyavana sigrand phinde le ichomi yami and ngoku sometimes akho kunozidibanisa zingangadibani zonke. Yes, so i powerful lona ba uyazi bangabana usukela phi for ba ukwazi uyibona lo. Yes. Yeah, so it's a valuable lesson when I wrote which I apply to my day-to-day life that abantu abafana. Sure. And you don't treat everyone the same. Abantu will have different expectations of you as well. So utuhleli nje funa uhleli nje aware of the surrounding yakho. You know who to bring close, you know. Because yawazi globani yekuyabethwa pha globani. So pha globani frequent pha but kuyanyanzeleka uyile pha uzofunda ubu strict pha. So from ogciniswa ke wena road ne ioledi ke lo phuma ku10 ne kula masiphathisana then ndahamba ke umakhulu got a better job at Grey High School. Oh yes. From Lalios. So pa Grey High School napha uphangele kitchen. So already had to move to Cape Town to go study teaching. And then mna ke ngoku umakhulu ke ngoku uphunywa ngo7 ba. So I had to move in umakhulu ndolala sleep in naye pha. Ola namangamla? Yayiva. Mamelo lalo nabangam. They're not allowed to have visitors. They're not allowed to bring family into ezando zapha eGrace olala pha. So I was being sneaked in. Funeka ndiphume ngo6 ekseni xa ndiye esikolweni ibhasi yama ngo7 before kufika belungu. And then nasebusuku kufuneka ndenze sure ba ku-quiet before ndibuye in. So there would be raids when I'm khuluwa where kuthunyelwe izinja thathwe ndifakwe esilingini ndifihlwe. So umakhulu took that risk because she wanted a better education for him because ndifakwe etown kungo-99 apha ndifunda eMorningside. So to save costs nakwiinto zebus fare nani so ukuhlala phaa eCape Road was cheaper than ukuhlala elokishini. So ukhwela ibhasi apho uhamba uyohlala. So ndikhulela under ezo Rodman there was a time back imini kuthiwa nansi raid funa ukukhawuleza ubaleke yazi pha eGrey if you've been to Grey khona lamabala amathathu so umnyama mos ndihambe ndiyolala ndiyocambalala lapha embetheni ngesusu ndibabukele futhi nawo belungu nezinja kuyasetshwa kuyakhangelwa babanga nawo ukutya kaloku yabo akho bantu kwezi room it was inhumane go one room. Him yazi nangoku it's amazing to mention le nto because ingqondo seyibaleka apho ndoba uthini benza loo nto. It was very inhumane situation kaloku siphuma kwi-apartheid ayikhumbula
So ezinye zendlela we're still there. So it was a transition ngelaa xesha. So ndikhumbula this one time kwabakho an impromptu raid. Yabo ndiserumini nomakhulu apha yi-one room sile ndawo yethu sihlala kuyo. Silapha kwafikwa kwanthatha wandifaka ewardrobini wandifaka ebhatyini. Wanyusa lava ndim lo uhleli ke ngoku ndisebhatyini kuloo hlobo. Yasetshiswa ke ngoku yavulwa. Wavula. Kenye irhumane ngasoze ndilibala ubomi bam bonke kuthiwa ngubra Eric. Uphelwa ngumsebenzi masibufunyenwe apho ufunyenwe nazo nee-visitors nabantwana. I'm sure nomakhulu wayempintshiwe. Wafika ubra Ero pha wafika wavula kusetshiswa yena. Umile yena ukhetheka apha ebhek. Setsha. Watyhala ezando ezinto zixhonyiweyo including nam. Watlangam wadlulisa ubra Ero ezinto. Waphinda wavala. Rodman ndithi noba ndidibana naye phila Rodman ndinyengezele man. because that could have changed the direction your family yethu back then. But yeah, that's it. Kukhula ke ngoko. That's me moving into multiracial schools ngolo hlobo. Ngu-99 ngoko. Rodman ke ndikhwela le bhasi ndiya apho esikolweni. Yarewa mos esikolweni kwezaa zikolo. Kusekho abelungu half ma-China. Ndifunda phaa eKabheka lana kuthiwa Chinese isikolo sona la. Rodman yareyiwe ke phaa mos njengomntana wonke. January, February uzotywe ibox edongeni kuthiwa Ntywina ungabonakali. Kubekho irace embetheni kusasa sikhululiswa zizinqunqumo so. Sibethi backstroke phaa uphakama ugreen uthini and awukwazi noxela mos. Awuzikwazi. Ya Rodman ndadinwa man. Ndathatha okapi ndayifaka ebhekini. Hayibo. Mother well. Dino uncle wam ke umuntu ubengene ephuma ke trongweni ngelaa xesha ndisakhula ne. So yeah, une okapi phana ndathatha la okapi ndidikiwe man for kurewa ngo-April ndayifaka ebhakeni la okapi. Yipiti on a Friday first period. Ndathi ndisithi ngasephulini swimming first class. Ndityhala lapho ne. I've got my school bag on. Incwadi zam ziphanda nginxibe ibhatyi nginxibe ijezi nginxibe ishirt full uniform angena chwa swimming pool. I lost it futhi ndaphuma ndabeka la bhaka pha ndadonsa laa nto yam like khumla lo yakudala ndayitsala futhi ndayithi wesa esikolweni hayi ke ndileqe ezibhoni ndimanzi tiki. That was the first time kuthiwa esikolweni ndiyasuspendwa. Yo. Yabo. Ubuya kwami was the coolest kid in school because I dealt with bullying. Alright. Yakhumbula? Ndine-following ke ngoku. Okay. Kwabantu ababawuluhlala nabo. Yileyo yipi. Uthini lo bumleqile? Kaloku eziyana zihambe lapha ziyayazi kaloku. Vela ndiye. Yabo. So ndiyaphambuka ke wena Rhoda ndiziboni ngeli xesha because I started hanging around the wrong people. I started attracting the wrong crowds. Some over from London leyo yasesikolweni bazi-bad boys siyobe sithi ke ngokodion. Shoplifting, i-chocolate sibuye sothengisa esikolweni because of the crowd that I kept. Sazobanjwa ngoSeptember kwa-7-11. 7-11 wayelapha eCentral. Ndiyambona eRussell phaphezulu. Phaphezulu. Sazobanjwa ka-7-11. Banjwa kwethu sabethwa ndafoto. School uniform. Ndaqhonywa. Sayaqhonywa mos abantu babile. Bangaphinda ngene. Babile futhi. Yabo amasela. Yayofunyanwa ngo-October. La foto esikolweni sabizwa. Ndafumana u-NR. No return. So I spent 1 year at multiracial schools. Yeah. Ndabuyisela elokishini. So ndiyofunda ke ngoku eMasiphathane I think ngo-2000. How does it feel into yoba ngabana xa eklasi uphumile waya kwi-multi into enkulu uba yeyobani izikhona then ngoku uyaphinda ngonxiba i-uniform yalapha eklasi ngoku
ithini first day yakho kunjani going eclassini? It was the worst ever. Jonga road yakho mbandi popular ndine following ndingubani to going to being unknown again. Yayibona la nto. Ndiyofika pha ndino stripe up emashiyeni Adidas. Afika pha imigceni ndabizwa pha ndachetywa amashiya on the first day of school. Hayi. I am sure already layifaka ifoundation balo mfana keva lo kuyafuneka because andiyaba ndapikwa njani sime imicende imepha ngasemva but ndayolandwa pha ndazobekwa apha efront phambi kwesikolo sonke ndachetywa kwathiwa zenziwe ezi zinto apha esikolweni semaziphathisana abakho sedown apha Sekusitsho notitshala phambi kwesikolo. Ndayethwa rodi kulapho sivela khona elaa gama likaSasco Sem. Hayibo. Yonke into ihloko inkulu ke ndibeke kuhlelo. So I had to start from the trenches again to build image. Ndingubani mna ndingilowana emiswe imigcini phambili uSasco Sem unyanga ekhona unyanga. For about 3 months, so ndathini I joined debating team. Wow. La way blazer yaselokishini kwanginquntywa blazer phakathi ijezi nebrook ndaza neblazer emnyama yesikolo yabo ndafaka namajijo ngamajito amasamba siyibethe isidown lento join la debating team yajika lento ndangumuntu popular ke ngoku apha esikolweni ekasi ke ndidlala isoka ndingu DJ yabo ndibhizi kahle nje pha ekasi naziwa nje apha esikolweni. So when we started winning games zesoka kuyabukelwa mos ufika pha mhlawumbe kuzawuqesha ifrontman yam uMiles ayikhona ifrontman engu DJ Miles engu DJ Weststrong lo washiyayo ne? Yes, Yamazi manje yafundiswa nguMiles mna DJ. I used to carry his bags around before andifundisa uDJ. So uMiles kuqeshwa yena apha esikolweni and then and-allow ke ngoba ngena nona yambulale. I get that 20 popularity raised again. Yo. Kalisa na busy ke hayi ke. Okay. Okay. Game up. Hayibo. Yabo. Kwa ndaqhuba road 2003 December 2003 ngalanyaka. 2003 iqhubha sisusu. Hayibo sivela bisusu ngokube sibi. Kaloku ndibhizi kaloku. Njengu DJ kamphela. So I've got 3 kids. So my firstborn in 2003 ngusiyamthana. Alright. So kwavela sosusu. Okay. Awaphika noko man. Hayi andizange ndiphike. Okay. And not choice because wayibona nobona la mntana apha endlini masithi che ngumakhulu yabona so anangento kwazi uphika ncamncam yebo noba ndandibawela I didn't have a choice. So things suddenly changed because allocations in terms of imali nendoni had to be redirected from mna towards my child. So ngokanandi ngena ndathini road I had to go back to my evil ways. Hayibo. Phinde ngibuyela kaloku ndiyoropa ndiyothini ngoku igame ke ngoku abo bantu bendibashiye se-CBCD nabo sasisenza ezinye izinto ezikwenye level. So I had to join that. Hayi ke saqalisa ke shoplifting ngokimpahla indoni because ndizama uservice le lifestyle yami kaloku yobu DJ novela nemali ngela xesha ke sensela nosela ngela xesha yabo. So I had to fund le lifestyle yami because endlini iyekiwe yabo andisafumani imali ndabanjwa napha. Ubanjwa ngami I'm at the age of bandi eligible for Valelwa ngoku. Ndavalelwa. Okay. Human stop. Siyahamba ke naxa sile Eh, shoplifting. Sikhangela izindawo ngathi zilele. Yabo nice izindawo yabo ungahoywanga izinto. Sifike sibethe siphuma kwasheka mina kodwa kule yase human stop into. Ndabanjwa and then ndafumana i-suspended sentence. Yabo. So xa ubanjwa phaa bekusenzeka ntoni? Kaspe nje itrip yase-nice nanje what was happening? Sesinomdla ngoku. Mastop siyangena kaloku singenile. Funeka singena apha. Ungena kwethu uzawubamba singena nibaninzi. Sure. Ne? Batla ngo-2 and then omnye uzawubamba umanager abuze loo nto ngapha umanager ulahlile omnye ubambe enye yesibini then the rest ulapha ifoil mos uthayithi ugqwethiwe usikiwe apha ngaphantsi intloko uzawuabza uzawunyusa.
yabo ufaka pha kuwe then ibe ngwashwashwa ubheke emnyango ke akuchazelwana umuntu ogqibile uyaphuma so ndasheka apho ke kwaze kuthiwa kwathi hayi man ndabanjwa izaphuma izwi yapha ngaphansi Yo. yabe ndiyaphela lo hlobo Hlele how many days at police station? hleli pha ndibanjwe namhlanje noma ndahlala 3 days police station yeah then do charge ovela court ndacharge yeah and then ibail ndaziwa napha funa uverify ni address yeah hey experience and a half man road So yeah. I know. And then yeah that was that and then ke ngoku ndiqala first year ke ngoku 2000 Hey Londo wena uziqhuba zonke ezi zinto. Isikole awuyeki. Kaloku I was always strong academically. Sure. Zange ndanza. Even naloo nto uba ndiyabanjwa ndibuye ndiqhubekeke. Akubikho nalantu uba bengekho for inyanga. Ndibuya besindawo ndiphinde ndithathise phantsi yabo ndibe phaa. So first year ndifuna ukwenza music because ndi-involved ezinto zo-DJ nothini. So all lady gave me this talk yoba phofu eyesibini le way ngoba high school I was scouted for iJomo Cosmos isoccer. Hey good nasesokeni. Ndi-left back nguPaulo Maldini. Yabona Italy kwi-player kuthiwa nguPaulo Maldini left back ndimnedwa inxele esikolweni laxesha. Hey. So ndi-recruitwa apha siyodlala i-Nike tournament eGauteng. Ndi-recruitwa apha and then ngokufuneka i-approval from unozala uba ndizawujoyina isikolo sapha for uthathwa iJomo Cosmos. Akavuma because she wanted olady is an academic so ufuna ndiqhubekeke nesikolo yena so ayizolunga la. So that went past ndiyaphinda nangoku ke ngoku siphuma grade 12 ndifuna ukwenza lo music but you know what if lo music doesn't succeed so you need something to fall back on. So ngaske wenze into ebambekayo man. Sifuna into ethile man. Architecture. Yes man. Wazibiza quantity surveying. Yabo one bonus. Hey, ndayenza le way ndabe ndiyenzela yena futhi. Yabo. So I did first year ke ngondisenza i-building engineering. Okay. NMU 2004. Yabo first year. Whilst I was doing that, ndiyothenga iteki kwaDelbro. Yakhumbula uDelbro ayibamba ikona apha eGreenacres ungena phemva. Okay. Ile ndawo ino-Cash Crusaders ngoku. Oh okay. Yeah. So ndiyothenga iteki phaa. Sibe ngu-back and forth ke ne-owner apha uHashik. He ended up recruiting me ke ukuba mandibe ngomnye wo-salesman wakhe part-time. Whilst I was studying so ndizawufumana i-commission for working there. Ashik Low say Westbourne Road Premium foundation when it comes to sales there. I from Mandleyani Pon everything I know yokulwa wena when it comes to sales ndayithatha phaa besikorila babulandwa estradweni if uyayikhumbula yakade ubulandwa phaa eGreenacres besikhwaza phaa kweza passage abiza amayifulile nizobona into yonke ezo zinto ezo i-foundation yami ye-sales ndayithatha phaa busy ke salesman phaa basic 2000 everything else is commission. I learned how to sell upsell ibasket ba uthi sombambile apha for iteki mfake kaloku nejini mfake neskipa if uyalala ufake nebhandi nekati yabo iset leyo ke ibasket ke ibizwayo so if uthengise lo basket yaba necommission yakhe yanyuka. That's where I learned how to gorilla when it comes to selling until I got to sell 6 pairs of shoes to one guy. And that one guy is the owner of a Platinum Group. Platinum Group ke ngu Akajo, Jenny Batin, Vertigo, Urban. Yes, that dude asked me, how much are you getting here ngenyanga? Kela xesha ke xa 2 fumani 4 commission and sense of 6. Yo, interesting. Yabo, that ndifumani 6 apha ngenyanga. Athi uyaresigna ngoku ndiyaqesha. You'll be getting 7.5 basic plus commission. Ndasiyeka isikolo ngalamzuzu futhi. Heka wasigila na 21.
uyacinga ngizafumana 7.5 plus commission at that time andenze imali andidlala ndana kuma ndiyayeka because andizokwazi yabo ubethe isikolo ndibethe ngeposition ifuna umuntu full time le position. That's when I moved from Delbro to Akajo. Ndafika pha I top salesman in the country. Then they used me to assist struggling stores around the country. So if kuthiwa eMilnerton iAkajo or eBen wapha uyasokola kuthathwa mna ndofakwa pha for a month to help assist ezaa skills zam zakahashik. So figure zothengisa senze sure uba we meet targets ndizithatha ndizisa to the staff train them bandibona uba ndivuka ndithini senzo alive awake alert enthusiastic ezandasenzo ngashik before singene. So yahamba ke road yahamba ndingumntu omkhulu ngokunalapha yabo ndi-good at sales hayi nje kancinci. Then uLyndon Spencer, who was the manager yakala Akajo, got recruited to join Cash Crusaders New Goods. Kela xesha bekufoni late Cash Crusaders wayethengisa into ezindala. Then they moved into New Goods. Why area manager yalapha Eastern Cape for Cash Crusaders, so he needed branch managers underneath him. Kulapho ndi-recruitwa khona ke from being the sales guy to be a branch manager waka Cash Crusaders New Goods eDaku. La spa kuvulwa la center kwavula Cash Crusaders pha yayibranch yam leyo ndabetha pha ndingu-sales ke hayi nje kancinci. So I got exposed ke ngoku into sound speakers ke ngoku kahle imiphakathi ispeaker into ethile isebenza njani lighting yabo njalo njalo. So I got more info, got exposed into that space. Then selapho futhi that same guy got recruited by Capitec Bank when they were forming uCapitec Bank. Kwathengwa mozonke ezi small cash loans kwenziwa uCapitec Bank. I didn't even know that ke. Yeah, Olohen nakhumululo ezindawo amashonisa abancinci bathatha zonke zanto bazidibanisa kwafomishwa uCapitec Bank. I didn't know that one. So I was recruited napha ngoba laa mjito wathi xa ehamba eyiba ye-regional wathi uhamba nam because ndikudland ye-sales ndabe yi-sales consultant. Uyandiva uba ndibale iikhampani eziyi-4. Umane umuva. I've never submitted a CV in my life. Okoko kuhanjwe ngoba wena wenza ntoni, kuhanjwe ngoba how good are you at what you are doing. Ndahlala edeskeni ke I got to learn ke ngoku, got exposed into customer service, like how to treat customers, or indlela yabo what do you first when you get to work, how do you do paperwork, keeping records, things that I ndihamba bengazange but there they were particular when you cash ups, how to do uvala njani till yakho for the day, why it's important, shortages, how to go back and check to reconcile, but the whole day wenze njani, record keeping, that those assets were added into what I already had. So ndiyadibana ndingomnye umntu. Then from there 2010 came uZakum ba uyakhumbula. Yes. Ngo-2010 kufika a call, ndibambe le call ndisespan. Ngikhumbula ndenza sound ndinekhampani ngoku eqeshisa ngezipika. Uvule ikhampani yeah, Cash Crusaders ndakhawuleza la kule knowledge yam ye-sound ndanento yohayirishisa ngezipika ezicaweni kwi-events no-DJ nobani. So ndingumntu wesound, iParliament Street isupplya ndim ngesound, ii-clubs nani. So ndine-income engenayo njengoba ndihlele emsebenzini nje yaduma into yam phaa ngaphandle. So 2010 came. When 2010 came, ndifowunelwa ikhampani ekuthiwa iBylam Concepts onishwa nguMbongani Mabusela. Okay. So lo mjita abesithi ukuba uwine le tender yorana i-fan park, i-fan zone. So he has to provide artists for 31 days straight, and I am someone that's in that space, entertainment, because ndenza ne-production anyway.
DJ ngapha ndiphinde ndibe yi-producer ngapha. So I deal with majority artists alapha eBhayi kahle o-Heavy K, o-Zane, zonke la majita. So silapha sizi-producers, we are musicians. So I had the link of the lay of the land kahle. So one recruiter, I made a lot of money from that 31 days. Yeah, World Cup. So that money that I'd made there, both I was forced to resign emsebenzini ile job. Ngoba le job is 31 days. Ayikho leave ye 31 days. Kahle. Yebo. So kuyanyanzeleka uba ndikhethe 31 days okanye ndihlale pha edesk ndiprint i-bank statement, photocopy, ndenze loan every day. I felt abona kwesa space the artist in me was suffocating because ufika pha wenze the same thing and no problem nomntu uphangele ebhankini mhlambi to them it's a passion mhlawumbi yabo, but you'd find uthi xa ujongana around na for promote, you'd find that people here abane 40 years ephangela apho umntu and they're still doing the same thing they were doing. Utufika pha uyazazi nizawuprint i-bank statements, sakwenza i-inquiries, sakwenza i-application ye-loan, and that's it the whole day. Or ndithathe ne-deposits, and that's it the whole day. So I felt the artist in me, like ndimuntu othanda uba akho nto ndinoyithengisa ngapha andiphumi. Jonga ngicela uthi for ubungayithathi ba ungathi uyabamosha, uyabakhuthaza. So there could be someone okule position and ngokuyoyika uphuma wena ngokuxisiva wena into ba you took a leap of faith. Yes, so ungawari no wara akakuze ba offended, but angakhuthazeka umnye umuntu aqonda ba hey man, ewe ikhona la security part, I'd love to do more. So which way na that's what you did. And ke land if ubulaleka wena ngaphakathi, there are a lot of people who have so much potential when I thought to do things, but umuntu une-fear ye-security. Yabo, I had a car I was paying a bank at that time. I didn't Almera, but I was paying. I didn't know banza post this and desire, but it wasn't a word. I felt free. Da pagamanda hamba thought. Akhona into ma dimoshwe ngubani undithini. Like I felt this is the right decision. This is the right move for him, and the forward and da pagamanda hamba. Oh, wow. And I never looked back ever since. So that was the start of entrepreneurship. Kumdizimele like kungekho security around 80. If this fails, ikhona le send izawungena. Yaqhutshwa ka ifeli shiro uzawuqeba uphela kanjani. Yeah, so that was the start of that, and then but ke ngoku sinomdlalo sistuck pha ba wenza imali eninzi I think it was 214 or 2010 214 though. Yeah, 250,000. Yeah, 214 that I made from the 31 days, because what we did was I used to add markup per artist. Sure. 500, yeah. So if artist means 8. Apart from imali yami le ndizayicharger ubhuti lo undiqeshile bamandimele phosa akekho yena. Again akasifuna ukuthi angayakekho mhlawumbe wenza imillion yena, but asithethe ngayo akekho yena uqeshele bamandimralelele akayano biyehla lo biyanyuka oyena muntu bakhona apha ndim, so ndine-fee yami yakhe which was I think it was 84 la 31 days. And then the rest I made ngohlobo. But negotiate with artists. It's by 8 per day. We play rate. 2,000 for artists to back then was a lot of money. And class cycle got 31, you'd find those are performing like 6 slam. Sure. Because every day, but wakabaksa mean subso. Kapina buya ngomso. Sure. Angene mean. Apina buya like yazbaleza. So artists were developed and they got a huge chunk. I played a role part full of Posel because E.5 got their base there.
in terms of cash. Or heavy, how to send songs, how to dress up in uniform as a 0.5. That was the money they made from World Cup 2010 through me. Oh, wow. Yes, man. Yes, that. So I know that's why bengayilibali nje. Jonga, andifuna uthini umuntu lost so busy masterclass like sesibhizi ngokusesiphakathi. Yeah. You know the things endifuna nje ndikuphazamiseka kakhulu uthetha nge-relations nabantu. Yeah. So if abantu bakayibambi you keep on talking ba umuntu umtrite njani athi laa mntu awushiyeki. Yeah. Yabo athi laa mntu awushiyeki. You mean ba lona ndidibene naye phandle yamthi zii-relationships okoko ezithetha ngazo. So oyazi umameleyo ngoma yaba siphethe iklasi. No. Ithi Rodi, what you put in is what you get out. The quality of your life is driven by the quality of your thinking. Yabon? If umuntu uhleli nje, you are always looking for opportunities, and uhleli nje ufair, uhleli nje you are building. Xa ndidibana nawo abantu apha kutafofo ndingafunda ntoni and then mna ndizibonakalise njani uba ngala lesson yakhe siyisebenzisa sibheke up. So you'd find as a leech you get uyafunxa mos, but apha ekufunxeni kwakho naye laa mntu unaye ndayifundayo kuye, maybe I'm safer from this or that, but you'd find uba i-relationship iyi-two-way street, and if you protect that and make sure that you safeguard your relationship yethu lawe ihambe iphinde ibuye. No. Yeah. Fandini uyekile ngoku iWorld Cup ke ngodlulile siwenzile umgodlo bekumnandi. Umuva njani ke ngoku? Bagqityiwe ke ngoku sigqibile iWorld Cup ngoku. Kukho iclub kuthiwa iDiamonds. All right. Ise-Central. Sure. Iyovulwa nangothando mana esponsor rugby yona. Sure. Yaba igroup. Sure. Yayine-couch. I think not so yayine-couch laa nto. Ezaa couch zithe ncapha. Sure. Fumanise babuya ngena pha kwancuncwa. Yeah. Sisuka mos kwaba masijongane betafini. Okay. I loved that. Ndazixelela uba you know what, I want to be the first person uzisa iklasi ekasi. What? I want to be the first person uzisa iklasi ekasi. Yo. Ngoba kaloku izindawo sihamba kuzo ayikho la. Mamele ke tata. Recently ngoba kusandogezela uNonhle Thema. Esithi yena uzise uTwitter eSouth Africa waqala. Abazukuphikisa abantu baseMotherwell fana ba wena ize nawe My outlet was the first place in the entire Eastern Cape eyayine couches elokishini. Yeah. As VIP lounge don't I was the first person ndiyithatha and even ndiyithatha ben ndaya kula Diamonds. Yeah. They were exactly the same as couch were exactly the same color as I Diamonds, but ndisithi ndifuna laa nto ndiyibone phaa. Yo. So ngalamali World Cup, I went and opened my first club, kuthiwa Vintage Lounge. It was the first lounge ekasi. Uyenze phi Vintage lounge? Phaa esitratweni sam esampungisi enu2. Okay. Ndinale ndawo i-Vintage Lounge ine-couch kuselwa idampi qha nxitywa izihlangu ezitsolo qha. Yeah. Cha wayemncinci lo mfana waseMotherwell lo mfana cha wayemncinci. Wandawo noMotherwell but sozangandazi ayakwazi hayi cha yena kulanda isitoti kakhulu yayicoma isitoti Motherwell but yakhe phako 10 11 kaloku kondawo ngiyalunga ikuye kepha lo mfana lo. Yeah, so I took that money and I invested it into this idea yale lounge. Wow. But people were not ready for that then. Yabo abantu bayekisa ingudu zabo ndibafostela basela idampi. Business wasn't great. I don't want to lie to you. I lost a lot of money in the beginning because nandi-email uba xa ndifuna uzisa aba bantu basetown apha elokishini. Abaselokishini bangahambi bahlale. Aba baselokishini bona bandawuni. Andanobeyiva nditsho uba ndiyovula ibhizinesi elokishini. Sure. Ndifuna uzisa abantu basetown baze apha elokishini. Andibahoyanga tu abantu bapha elokishini babazawuthini bona.
Okay. Alright. So now abantu baselokishini bano uvulele iitshomi zakhe. So sizawuma ke thina sibukele aba bantu basetown bafika. Nyhani abantu basetown ke bayafika mos xa kuthiwa free this free that. Yabo? So ndavula. Hayi nyhani, hayi spectacle for a month or two bam. Yo. Kukho bantu bangenayo apha emnyango. Apha next to kitaveni ayidumi ntoni. You. Ndihleli apha nezibhotile zam ziduru Glendondoni 15 years naze lapha akho nomntu omnye mosipha ndifuna uyigalelelwe le way. Hey, abantu baphinex bathengisa ibhotile pheleleyo and iprice yam is 3 times of what they're selling in next door. I learned so much from that experience. Ngoba namhlanje ndithi xa ndiyijonga ndibuza bambala abo basela ntoni. Okay. Bakusela isidwedwe apha kufuneka ndenze into ezawudibana nesasidwedwe because what we are doing is servicing the community. Okay. Not to impose your ideas on the people. Yebo? A lay of the land is very key. I learned that the hard way, but yamka kimale World Cup, but I ended up adapting. Ndaqala ndanyenyisa kweza rules, strict rules ze-flops ezingangeniyo. Ushushu bazawungena ushoti wayengangena ushoti bazingeni nee-flops. Ndithatha ityhubhana ke loo nto leyo. Yes. So all the time ndihleli nje mna bandihleli nawo ndizawujonga apha kwendlini okay ndingayithatha ilunge ndawo ndipha kum endlini yabo njalo njalo. So ndabona apha you need to try and understand the people that you are trying to service. Try and provide a service but uyinike ke iclass if ungumntu weclass yabo. All right. But ayithi loo nto impose yourself on them because they've got alternatives. So if ufuna aba bantu you need to usondela phaa kubo nabo badonse basondele nawe kule nto. And that's how the business model ke ngoku was formulated. Phaa ke kulaa vintage lounge kumandi kugcwele kuyathini andina-contract phaa ne-landlord. Okay. Ndiyabhatala njengenyanga kamandi. Ukubawo wapha kanti ubawo wapha uyaqokelela imali for uphinda abuye azothengisa ebhizinesini yakhe. So I was just khatyozantsi nje. Hayi nje rap nje. But ubawo ufuna indawo yakhe man. La kuyafika ubawo on a Tuesday. Efowunini Kuba Saturday mna. Ya uphela kwenyanga man ndizawucela ungena ngo. Man that shattered me. Namva namphambi ndiphelele kule andinanto ndiyisayinileyo naye lo bawo andinanix. Another lesson for every bad experience when I thought I always take something out and laa nto ndiyithathe ndiyisebenzise indikhulisa. So I learned the importance of contracts when in business. When the sure food the contract is favorable for when. No that man siyasazana man. Squad. No man zokuba right vele. Uthiwa sisquad ke ibizwayo asisebenzi squad in business road. And I learned that the hard way. So and akhutshwa pha anamva namphambili for a while futhi I was struggling. I couldn't find work. Yakhumbula uba ngo-2003 I had a criminal record. Xa ndifaka i-CV qho ndibeka umnwe kuthiwani kuvela laa nto uba unerekhodi wena. Yo. Yayibona laa nto. So I'm unemployable. Yaqengqeleka iminyaka ndiyisoyam apha ndibamba ndiyeka ndincedisa abantu. Commitments onazo ke ngoku ezibhankeni kuyabhambeka ngoku. Anando. I couldn't access finance because I wasn't doing things right even then. Tell uba ngabana xa mhlawumbi ngoku beku-right ne ubukwazi ufumana. Kaloku I wasn't I had money to invest and I was running my life ngala mali. Like I was running the business ngala mali. So I didn't need loans. Sure. I didn't have a registered business to keep records. I didn't have a business account. I used iCork as a shortcuts, man. The speed points.
So my finances were not up to standard. Accountant, accountant. So it was Eqhutshwa. yeah, learning as you go. Uyayifunda le nto ezibuhamba until that came. I wake up call London and out. So I had a ngela xesha ne the location of the business was away from busy traffic. So I had this idea about make a business where people are gonna get off a taxi. Angene kuyo. If umuntu unemoto ibe ne parking space and places here in Motherwell that have enough space esinjalo ngezi bus stops. So that's where the concept Esquerini comes from. All right. So kwakukho ke indawo pha Esquerini yayibha iChisanyama. Ba yavala la ndawo. So I formulated the concept yakhona ke. Ndiyakhumbula iChisanyama and then ndaphinda ndakhumbula ke ngokukho wena. I formulated the way I ke ndizama ke ndame ngongo ana funds mos. Ndame nkhangela abantu to fund the idea. I was fortunate. Lo dibana nomjita, boflo mjita. Engumcubu wayenkhangela. Kini? Kweziwe zami zobustod uPaul Lev. So lo mjita wayeninvestigate ehamba phako umsocaba ndava kuthiwa uthathe ipackage eSpan. Okay. So ethathe ipackage je eSpan unayi sendana. I approached that dude. Yeah, but ndayithenga most of the kids ngihlobo lami. So I approached that dude. Dambekela the idea I have, yes, square, and how lucrative it can be, and the dude bought into the idea. I have no expertise in running a business like this, so I'll put faith behind you and the idea. Because when you believe in this thing so much, so mna kodwa kuba ndizawufaka imali eninzi ndizaba majority shareholder, but a non-active majority shareholder. Wena uzaba i-manager, uzaba i-director kule company, but uzaba i-managing director because you'll be running day-to-day operations zale business. So how much do we need as a startup? What's the idea? Ndalebela ke ngokuba no. And already I've been going around getting quotes, so I had compiled exactly how much it would need. I would need to kickstart this thing. So I had 350,000, which I invested as the initial investment in the brand Esquerini. Oh wow! So that was the, I think it was 2021. Okay. After COVID. COVID in 2023 COVID. Not 2020. Okay, 2018. So 2 years prior before COVID. Hey! So COVID. Yeah, so 2 years before COVID, 2018. Yeah, so 2018 lo sivula Esquerini NU2. Sure. So the idea again when I'm is that we'll be able to spread and move and franchise this thing. Oh, you're maintaining a franchise. Anywhere where there's a square, we will find a house here, renovate, and it needs to look exactly the same. Yonginde ngaphakathi belolo. Ziyavula ke ayasuka. Ananbona. Apha ekusukeni kwake ngoku I'm on top of things. We had to sign contracts. Mna naye we had to sign ngilomntu we-contract hleli contract yebo. Said we had to sign contracts ne landlord njalo. So branding yenziwa, it was proper. What I don't lie, I saw my dream from paper becoming a reality. Then every skill that I acquired as I was going up, I had to enforce. I had ne? So Sure. So the key things were customer service. Sure. We were the only place that had waitresses, we still are.
Yo. has waitresses as service abantu elokishini. You won't find that anywhere up. Kaloku sazibanga abantu ekasi funeka ekhawunteni ufike Nifole pha. line ende. Mna Line ende uba uzothenga lozoyithenga. You'll never find that. Then sonke siyalatha phaya. Bakhona bayayo pha zikhona ii-counters but bakhona uzawufika uhlale you order yabo Sure. just to even alleviate nala traffic phaa kulaa ndawo. Hamba ngicela ubuza nje kulaa piske ne. Kaloku mna ndingubhuti mna ovusayo mna oyayo ezindaweni. Yeah. Enzi izinto. Akho ubutsotsi boba ngabana abantu babhizi bethu babaleke okanye into yakhona. Umahluko between us netown ndiza nomatshini njengoba ndizobeka izinto nakumatshini ulapha. Okay. Thanks. Yabo, Asizukulinda after 2 hours. Bayakuphathela la bayakuphathela wethi zize zilayita. Sure. Icima umbane izobekwa apha post that ntwing. If you decline siphinde sijikela. Yabo bethu siza sokulandelana ngecamera la izaba into nice. But the Kaloku minute there's a majita nge-24th babarhola ngo-25. Uyaqalisa ke ngoku ithembu yakhe phaa ngo-10. Because uyabe izawuthi ncinci phaa ngo-1. And then ke ngoku manje sithi no, it's another one. bafika ibambe before 1. Okay. Wenza bayithi inkinki bese sebhadala. Ake wayohlala kamanzi futhi wena. Idikhale efonini. Yeah, so that was the beginning. Yasuka. Then COVID came. And we were making serious money. And then COVID came. When COVID came, it came was since I identify any building. It was a state. Yeah. So we were busy again with renovations. Zala building, but of the square in was a state. Afika COVID. Afika COVID, we had to split stock. Ubambe sakho nami ndibambe sami. Sikwazi ukuphila. All right. Hayi ke ngoku uthiwa take it or leave it. Yes, take it or leave it ke ngoku. I-COVID ke ngoku. Yabona ke la take it or leave it. Yeah, so that's how the money multiplied because we were making money kahle. Ndiyayiqonda. I'm sure we had stock as excess of 400. Yo. And then COVID came and things were happening ngola hlobo zazisenzeka ngayo. Hayi noba sesithatha sisondele. Yo, i-numbers. Yika nosibiza. So that was the launch of Then ndaza nento ethi man I feel xa siphinda sibuya kutheni nje ungabamba apha wena since this thing is established and at least uyayibona mos ngokuba ibanjwa phi lena ne and then mna ndihambe yokuqala ku-0 pha. Okay. From the bottom up, rebuild, going up. Siyazi uba le nto yale partnership Siyenze kahle. iyawuhlala elolu hlobo or sizayiresolve as uba sihamba ngeli xesha kusemandi yebo. Yeah. Ewabe hayi funi njani into ndithi hayi sibana ndilapha ndiyanga ndawo man. xesha set kuyafuneka umuntu abhabhe. Yeah. Yabo and I don't feel a challenge ngokenimo mnam ndingumuntu othandayo man kasibe yabo ibe ikhona into Engathi uyamlahla man. It's not you, it's me. but guy is flying okay. So then I went Wells. post COVID it was a state like it was a state services. The main reason why I chose that spot was because kukho iKucha village, Okay. kukho St. George's, the area. Okay. Abantu bahlalayo pha? St. George's, kukho area lupha St. George's. Kukho izindlu St. George's. Singathi bambala abantu bapha. Yeah, kukho abantu bapha. Okay. Kukho iBlota Bay. Okay. iBlota kukho iSwartkops. And Uvala koTops ngo5. Bonke ababantu. Bathenga phi? Yabo kukho i-truck in, kukho ababantu bayo upaka iitraka zabo pheback ababinandawo yokuya. Xa bezawuphumla pha. i-Wells yonke. I-Wells ke yayibona i-Wells yonke and no one is doing what we are doing providing Ngendlela yenu. ula service ngola hlobo siyenza ngalo.
And that has been the journey to a point where I've managed to move into buying properties, Oh man. renting them out, close space. Yo umamutin. She's very proud. Oh man. She's very proud of me. Umakhulu, sorry. Makhulu passed away in 2011. Oh man, So she never got to realize my full potential. Yeah. Oh man. But at least around that time, I was starting out. So why born a vintage? Sure. Because I was working and then I left work and then Sure, so at least you got to experience a bit of that. But yeah, I would have loved Bage. But Yes, no. Ayizozigqibo zethu, zizigqibo Yes. zikaBaba. Kaloku singabantu bomakhulu. Jonga Singabantu mna bomakhulu. like now original umuntu kamakhulu everything like umama mebona so mama we grew up as my older sister kahle kahle. Yeah, because the age gap is 15 years. Sure. So njengoba sikhula xa kungcoliswa yena ngcoliswa nami ndilapha. So it's never been ba ngumama lo. So umama endlini has always been my grandmother and I'm grateful ke kakhulu for all the efforts she put into molding lo muntu ndinguye today. Mamela ke ngoku ndifuna utatsha kwenye into sihamba kamandi man ihamba kamandi ngoku kukho abantu ke ngoku abathi ezi ndawo zisimoshela abantwana bethu Sure. simoshela abantwana bethu thina ithini into nenkonzo nantoni because xa kucingwa njengomosha asicinge eChina. But there is someone who say SAB. There is a truck driver. There is someone apho kwenziwa packaging of these things. We only think of this thing only xa elapha. Ithini take yakho or a message or whatever around that. On that. Yeah. Umkhulu ngumsebenzi lo. All right. Engumsebenzi nje like na employ a total of 34 people. I-payroll abantu bayi-34 Yeah. Payroll yam lo. abo bantu bazawuhamba bohoya iifemeli zabo. Bawo ifamily zabo. You've got bouncers, you've got DJs, you've got a band that plays on every Sunday that have their own fee. Abayibeka, you've got DJs that resident Friday, Saturday, Sunday. You've got waitresses, 3 per day. Ezizawuphinda zifumane ii-tips ebantwini. You've got tellers, you've got cleaners, you've got street cleaners, you've got your waste collectors, you've got your ice providers. Laa mntu lo ubhatalwa ndim because uyi-service provider. Ukulandela siyinkonzo siyakuthandazela siyinkonzo siyakuthandazela siyayithanda into yoba kuphuhliswe. Yes, there are businesses. Kukho umuntu owenza ii-posters every week, graphics guy. Kukho u-cameraman that takes photos of everyone that goes there. Obiza la mala ibawele yayazi ke ngumfuthi. You know i-fees zenu zihamba phi. But it's ayikho ngam ingathi. So if I went, if you know Vala, everyone that benefited from that, like umzekelo, I took 60% wababantu ngabantu are from that community. Yeah, I was about to say, but Jonga community is a very underprivileged community. They don't have skills. So I've taught them skills, valuable skills that they'll be able to use in their next lives, nobody outside of school. Like waitresses, 90% have been recruited when the ISA was opening. Majority abantwana base ISA Michaels. Yo. And sang in the car because it was more money than what I was offering them, and it was a step up to a much bigger. Tips in terms about different. Yes, but when they come out from work, they come to my place. If it's my birthday, they are there. But see, family, you build a bond was over the years. Sure. And the permanent, nothing lasts forever. At times, they need to move on. Same way now, I've been moving on. But I can't pin on the boy. I'm trying to not go now. Because guys, ushiye kukuhle. Umoshi out in so. Buyers, madam, employer,
Yo, siya employers sedlali. Yabo. Ihamba apho futhi. There's the SAP truck driver. Yes. the No, rep. asicinga loxana. There's the rep that services the outlet. There's so much futhi. Ukhona romana le xa kublokile toilets na i-gas Plumber. job, plumber every week. Electrician umbani, TV. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sizama kahle. Yeah. Mamela ke ngoku okay ke. Hayi siyayiva yongoku. Abantwana abancinci ke ngokubona lamancwana ithini into ke ngoku. Siyoyika lento senyobeni. Ithini ke ngoku into sibuke ne-TV abantwana basenyobeni sifa abantwana. Ithini into noba bayangena bayang iyathini into ithini. Yeah, we've got a strict police ka 21. Like 18 is awukwazi u differentiate between an 18-year-old no 17-year-old, no 15-year-olds. Yeah, but 18 is base. Okay. Kanti 21 at least uyambona umuntu uqinile and if angiqondi makaze nento echoyo. Bouncers ziyabastopha no. Yeah, kaloku sine securities as proper that are trained to do their work. So uyambona ba lo ngumntana akekho over 21 lo. Yabo uyaxelela ba hayi uthi umgaqo 18 walapha uthi 21. To avoid such incidents, you will never find cases as ezinjalo at any of our establishments. In U2, Wales Estate, you'd find we are aligned when it comes to that. Okay. Same rules apply there. Same akuzothiwa hayibuphumile ngapha mongena ngapha. So igroti is just close negroti no kumnandi. Like that's my best friend was I'm here today because if he believed in me. Wow. So we haven't lost touch. Sihleli sisonga bakule weekend se Jeffreys Bay samakuwe. Okay. Yoyisusa by Jeffreys Bay by birthday bese businessini so akha sifumani chance bakuphela inyanga. Sure. Bakuphela inyanga ukwazi basesithubeni ngifuna ukulapha ugadile ke phana pha. Okay. Yabo so kungona ke ngokuthina as a couple nechoms zami ke we call ourselves a couple where we group and go out, visit places and have fun. Yeah, so he's part of the couple and umchita wam and ungeba umchita wam for life ngoba asanga saxabana and nakhosa so masixabane. So yeah, I appreciate la mfana Paul Leve. Okay. Yo, indaba ezimandi. Jonga, I am so happy from a Motherwell. Kuphume story sinje. Hey, Rod. Motherwell siva into ezimbi ngeMotherwell. Motherwell ndikhumbula ndibizwa ngamapolisa kuthiwa from an airport tourists are told if you are going to art do not use Motherwell. Bayaxelela into ba jongani from an airport bethe nje nithi Colchester nojikela kude ungculiwe Motherwell. Anizuphuma emama, you know, kukhuza kwa umjita xa eblitha umntana athi umntana kwasemama. Yeah. Thixo mama. Check up. So it's so good into bangabana we are changing Lord. Into yoba kukho abantu siyaphila and kukho into ezinhle eziphumayo. So to get that from up and jonga yazi abantu bayiphosile masterclass andibazi. Ubanikile uyiphakile like wabanika kanje like awufihla nganto ba uthi ya unomuntu umuntu ngoba enobukela episode ahamba ozivulele imane ebuya back azojonga ba uthi mentionile la umention le figure ba ibisithini and then uya mention ba into good and then so i master class ugqibile into yoba ngabana kwenziwa le nale up. Thank you so much. About Motherwell. Motherwell has always been the armpit of Nelson Mandela Bay. But if you check, a majority of people who are good, who are talented, they come from there. Artists, your Afro jazz, your Afro groove, more jazz, or dangaje. There's so many I can mention, but because there is lack of support in the arts and culture space, poor governance, people end up losing hope and then they resort to wrong things. So iyafuneka light, iyafuneka a light space
where people they can run to and forget about the challenges that they are facing at home. And ufike pha ungajajwa. Ufike busele ngudu yakho, ithenge la ngudu. Because that adjust mos. Yes, asayiyeka le. Sibangena ngoba bethe ngeflows. So mna mntu wengudu ndiyakwazi uhlala nomuntu wedambi. Alright. Akho class. Okay. Differentiation or the class oba wena usela ibhiya enkulu. Yabo, so if uyakwazi uziphatha kwesi space we can chill. So people go there to unwind. People will work very hard for their families, and you would find we are inspiring other people to dream. You are inspired, you are reignited, and we've created platforms where as artists can perform, take videos. Kubukele bekumande pha. Nawe mntu uculayo buso lose hope, man. There is a platform I can use to propel my career forward. So this thing is way bigger than just profits. Sure. It's a vehicle for hope. Sure. For your artists, for your aspiring DJs, for abantu that are unemployed, for abantu that want to be business people, they can use what we are doing as a model for their lives. No. Yo, bethe kakhulu. And then ke shame ke man ke ngoku asina control into bakho tata abaya pha bagcina iholo badibana nabanyosisi. Hayi noko asino control yonke into. Hayi no, that's beyond. And and awumbethisa ipini Muslim. We awulazi noba ikhadi lakhe lihlala. Like, you know. Yeah, ibanjalo. And ke ngoku xana kukho umuntu ongusisi noko olapha sichuma thina umuntu safe. Uyaqonda? Xana noma into uzawumela rona sizingeni into zabantu. Awuyazi lo sisi ahamba naye ngusista wakhe. Like, you know. Ubabona ngabe phuza hey. Okay, so inoba ifrowle. Hayi uyoyibona ngengomso xa eqhazuka izikhipha kwi-videos ko-Facebook. Okay, hayi bingeyiyo. Yo, so now uklena, what's the next plan ke ngoku? Bese sithethele nge-franchise. Do you plan on going to other cities, other provinces, okanye nakwimodel yakho inalani ba uyafuna ba ube kanti uclose kuyo or what? No, one thing when I thought I learned from Wisdom is not to put all your eggs in one basket. Okay. Sure. So right now we are venturing into property management and development. So Sure. andifuni and God forbid and everything has a ceiling. Sure. When that comes, I should have something else to fall back on. Sure. So the plan is clear, but this is going. We'll expand if it allows to, but we need to find something else to supplement the dreams, to create comfortability and a generational wealth. Sure. Yeah, so that is the bigger goal. That's the picture, and ijongile right now. So iyahamba yona. Alright. Yabo ihamba nje and ngoku uyabona akusavulwa nezikwere ngoba ndinazo nezinye ezimbini where azizo square ndifike back la area kubizwa estate jazz ndakomba safika wena kusesquare but akusikho sesquareini but ayikho sekoneni, it doesn't fit the image. Sure. So ngoku mandiqhube ngala estate jazz. So ufundile ubona ufunda iroom Kaloku kwenzeka ntoni wesiba iyahamba Yes. uyisi wena mhlambe lo mntu ba akayazi ba what makes it tick. Ndiyahamba ndizawuprick up ihambe lana. So awulali mosebusuku tata. hayi ndiyalala yondilani wena mntu ulalayo. Okay. Was kaloku never mind. No. Systems. Sakwayibona wena sakwambona uAckerman kwaShoprite. Oh, okay, I can. Sozumbona le. So what you do is you create systems ezasebhankini to manage the business. Nizathini nifenhla ndikhona. Yeah, so you create systems to manage the business. Sure. Then when you'd go in to oversee if operations are running as per, you employ a manager. Sure. Business manager, someone that will be accountable for whatever that happens in the business. Sure. Stock takes. That's my job to oversee.
So I don't have to be there 24/7. But at least leyana ikwazi control a bit xa uzokwazi stock taking ngokwakho. You have to have a clear understanding of kwenzeka ntoni ebhizinesini yakho. Sure. Because it's still yours at the end of the day. Awukwazi uhoya or in contact kusasa bathi hey khalile kanti uyaphela but so you have to find a balance ba uyo check nangaphi uya check. So you'd allocate a day ba Tuesday in the estate, Wednesday in the square in NU2, Thursday the square in was estate, Friday in send down doing stock takes, checking up on everything. And then that's how you manage it. Up until you employ someone as a manager, lay part we are. Tell how long for you can actually trust Lomd. Because quite challenges now as entrepreneurs. You trust the systems. Yeah. If you've got proper systems, okay, then you fuck them. If you remove them, you fuck them. Okay. Yeah, but because if you've got weak systems, Lamd will find gaps to manipulate those systems. Uphele ulose. Ungayiboni in a loss, because I manipulate akufihle. So there's access to POS systems that are linked to your speed point machines. So if we are there tindo up, funeka itelishe neza nje umzekelo. Sure. So land, the only way inophuma ngayo land is through ba iphuma ingabethwanga. Okay. Iphuma ingabethwanga uzawufika wena xa uzobala ufike shorta iphone ethile. Yabo? Awuyazi? Hayi. Yabo? So warning kwesibini unga-violate labor laws. Okwesithathu and then uhamba khaya. Yabo? So izinto ezinjalo wena futhi. Andifuni ke ubethwe endlini. Ngoku sesibona unxiba iring fandini. Hayi man. Kwenzeka ntoni mfana udibana phi ke ngonosisi ngoku? Kwenzeka ntoni? Sikwazi lokumama ekhaya xa ebukele i-podcast ba lolo nabantu bizonambile. Shini lobukela ibhayi lonke phaa ngoku. Uyesu fit noba fit apha. Mamela ke futhi there was that gap le. Sure. When ndikhutshwayo phaa ndingenandawo yokuya. Sentsho ndingena income. No way. Ndingena ntoni Luanda ndinaye wandishiya. Asuxoka. Ngoba kaloku she had never been with me without money. Hayi wena. So ukundazi kwakhe she's always been the provider. Yabo? So ngokayikho imali so kwanzima. So I understood shem challenge yakhe is because there's no money. So okay, wabe uyandishiya lo hlobo. That's where usila wena siyakubona wena sikubukela. That's where I got to meet uMakalot ungulikhaya ngoko. Alright. Apparently we have a 6-year-old unguwasedinarha yena. Oh man. Yeah, so yeah. Okay. Nduku yami ke. Hayi. No incwadi wena yobuso lena. Ichoms zethu esizaziyo xa sibona pha siqonde hey man siya appreciate so sabona nalo ceremony so it was beautiful sava kamandi you know le life ugqibibalisa apha kulindeleke umuntu ongathi indlavini and yet kuthixi wena utata wekhaya. Yes. Uyi-parent, you are a husband, you are a businessman, and from the same place as Tetangai. So today we're not just celebrating Jewena, even the mother world. We are changing izinto abantu indlela bazibona ngayo. You know, ungubhuti waseBhayi. And yet you are providing. You've just shared how many people obenzile. Abafuna nova kose base Transkei sesikhaya ngobhuti baseBhayi. Hayi yosengxakini bana. So beziphinde sithini. Thank you for bawenze lonto. You know, thanks kakhulu into yoba sitshintshe indlela esibonwa ngayo. Ezobhuti balapha eBhayi kakhulu. Bra andiyazi man ndiyafuna into yokuba ngabana kuphinde bekhona enye. There are so many people ke apha endithethayo lento. Ndifuna iteam yam bona nje bendicinga this morning ba hey iteam yam funeka iqinise kwinto ye-events where we invite umuntu onjengawe but ibe khona audience. Sifuna umuntu onjengawe
aba bakhasayo kule industry wena kuyo, they are there to ask questions. Yes. And say, hey, but thina sibetha le system. Hey, thina So how sibetha can I le improve? thina. Yes. Hey, thina siyabethakala ngento ethile. Hey, uhamba nje ngento ethile wena, you know. So would love London. And then I mean obviously into enjalo it needs nezi zinto i-products ezisebenzisekayo, you know. Mhlawumbe SAP, mhlawumbe bani no bani. Cha nje sichanga amagama azo mna I would know nje ba kukho into ethile uma ngisayichanga ba le under P, yabo. But into ezinjalo. So I'd love London leyo man. Yeah, you know? and one thing when I wrote it that's detrimental to most township business is the clay industry is umuntu akafuna ubuza. Yabo umuntu uyazivalela koneni abenento ethi noba liyeza elamfana liginza. Seke ndakhwela taxi manje kubasa. Seke ndakhwela taxi esuka ndiyothatha imoto iya service imoto. Ndikhwela taxi ke ndizolanda le moto. Apha taxi sidlula apha esquareni. Sure. Yamba yo yathuma kapha ntona Jom usisa aphendula udriver hayi ndiyala ntwana lapha Hayi yaselalini yami la ntwana yo yawusebenzisa umthila ntwana good noma endim kodwa ayithakathi yaphambana awubonga ugcwala la hlobo ba ndakhamba yabhuti yami ngaselalini yami lali yami mother ibalapho wena futhi that especially i-owners ezininzi zezi outlets ngabazali bethu if unotsho and bona basabhiliva ngalandlela indala yoba ngasukumuntu otheyitile because uzawubelwa yabo so angalala umama babantu ubusuku okegadene nemali yabo akasakwazi uphila ngo akasenabo bomu outside this business kanti there are systems in place to manage a business without you having to be there 24/7 kage umuntu ugade loss and at times they don't want to reach out and ask bangathi ukudisa ufike kudala ndilapha so anokwazi uvanga lantwana ba what makes his business tick what makes mine and niza wambi hambilandi lide lethu umona yabo ba hey I think glow life bazabe khona nalantu ye-systems fundisa phina siyi-break it down for bona at least ngokuba phakele kakhulu ngoku hayi akho mntu nokhalazi uba ndikuphazamisile you know bafumene kakhulu enkosi kakhulu man for inspiring i-South Africa. You might think when inspired Justify umuntu osemdantsana oqonda uba hey anza yenza leyo yayithethayo hey anza uthini and ke mna ke ndilapha ndilingqinelo uba I've been to i-establishment zakho mna anifane ndihambe ebusuku but emini ngiyakufowunela ndithi kuwe ndizawungena apha ndizotya hayi ndazityela mna hayi ndazipapisela mna ebusuku ndilele apha endlini but kodwa we are proud of wena yabo siyabulela kakhulu andazi kaphinde benini event mnombo xhumeke kuni lento events manje sithetha ngayo mayenzeke please mayenzeke and ezo events as well zakwenzeka na establishment leyo yebo you will prepare into yoba let's have it apha and then uyazi wena Groti it's a good idea but ingoku ukuphela kwenyanga ukuthi kuzawugcwala apha ngizafuna uphazamisa abantu bami yebo so I think as about appropriate kunjena and ngolhlobo so we'll have ezo zinto as well invite ke nezo sponsors ngolhlobo uthetha ngazo sifake isandla njalo njalo ayavakala makes sense sawusebenzisana so thank you kakhulu man I've enjoyed this nam bensothuka Ixesha sothuka ndothuka manyani ke mnake ndothuka manyani hey intouchile ndiyavuya uba ngandilile man hey yabona lase grey phansi unililisa man engem ne ndingezi yana xa ndibukele ifilimu hey mandibukele ifilimu racist nto hey umlungu ndimfuni kula veki mna ndimfuni kula veki dibani naye hayi ndimfuni kula veki hey ngoku uncedile we understand but abazali bethu sacrifice so much for us to be here you wrote like a lot but lokho caphela kwa grey leyo mna grey leyo ngoba utheni grey senza lonto komakhulu bethu no hayi but ke ngincebisile ba hayi bebesazama mhlawumbe batshintshile besiza i transition ngelaa xesha
usekho omaqwaqwaqwa kuthiwa ngumaqwaqwaqwa la Qhuteka phi nowabhubha umaqwaqwaqwa Okay. abembiza njalo wayesiqe sizuva izihlangu No man, thanks kakhulu man Groti. I really enjoyed this. This I mean it translated to be masterclass. Yeah. I mean it. As velanga izinto. Yeah. You know, these are the things oshera azikho by NMU. Hayi ngithela mina umuntu business MBA phayana. What you've said apha zingaphi azikwenye level. So practical. And ukujeni bonisa ibangabana kuyakhawatheka kwaphela imali kwamka naba but bekufuneka bemkile bona uzokungena lo ukhoyo ngoku hayi bekufuneka loo nto leyo hayi sasapota ababa wayesekhona ingenayo loo nto yayiva sasapota thank you so much man nakabahlali phayana sesivile ba honest nge-Sundays kukho i-live ntontoni live band yes makuyiwe if like Saturdays we do DJs then that's more your 20s 21s to 35 40 then Sunday kaloku senzisho nje ba i-key focus of the day is youngings yabo bazonwabela then Sunday baye esikolweni mos Monday okay so Sunday you'd cater for your abantu abathanda live band from 3 hamba imini le yabona then yabona kule weekend but number well kodwa namSunday mako 20 kaloku kumbe mnandi kujive sayifikile place no thank you Groti makuyiweni ke bantu benkosi sithetha ngeSquaring Wells na ibiza iSquaring zombini so kuthiwa Squaring Wells Squaring NU2 alright hayi no makuyiweni phana masupporteni sadibana khona nami nangibona khona ke now ndithe apho nje Davoroso no thank you so much sambulela umuntu othe wabukela uphikelela podcast ozofikela apha thank you for not skipping eza ads if you subscribe please do so and like into yethu and that is a wrap thank you so much